Lugupeetud eesistuja, proua peaminister, kolleegid! Ma kuulasin seda ettekannet, poliitiline avaldus. Ja mulle meenus üks satiiriline värs, mis algas ridadega ja tühjus sai mõttetuselt lapse. Vaat, siin oli täpselt samamoodi. Just nagu loetleti mingisuguseid ettepanekuid, mingeid lahendusi. Oo, kuidas meile terendavad Liivi lahe tuulepargid. Oo, kuidas meil on päikesepaneelid. Oo, kuidas meil on kohe-kohe paradiis. Ma tundsin suurt puudust, et ei räägitud Rail Balticust ja et ei räägitud Tallinna-Helsingi tunnelist. Vaat, need oleks ka pidanud ära mainima, siis oleks kogu meie helge tulevik meile kandikul ette laotud. Aga ma eelkõnelejaga olen 100% nõus. Mitte ühtegi reaalset inimeste probleeme kiiresti ja radikaalselt lahendavat ettepanekut sellest poliitilisest avaldust ei tulnud. Ma olen mõtisklenud siin ja vaadanud uudiseid, suhelnud inimestega ja ma ei mõista. Ja inimesed ka ei mõista, tavalised inimesed, lihtsad inimesed, ei mõista, kuidas 30. iseseisvusaastal on Eesti Vabariik jõudnud sellisesse olukorda, kus suur osa kodanike on kerjused. Suur osa inimesi peavad minema kerjama. Eile õhtul vaatasin uudiseid, üks vene papi kuskilt seal Ida-Virumaal ütles, saaks 15-20 eurotki, see oleks suureks abiks. Kuulge, lugupeetud peaminister, 15-20 eurot. Sellise raha eest peavad inimesed närutama, ennast alandama. Ei ole tõesti sõnu. See on see eduriik, Eesti Vabariik. Kus on see Eesti edu? Kui inimesed peavad kerjama, närutama. 15-20 eurot on suur raha. Muidugi, paljudele ongi suur raha. Ja see on tragöödia. See on tragöödia, et niisugune peen raha on paljudele inimestele suur raha. Elevandi luu tornis, Stenbocki maja rõdult, kauneid talve pilte postitades, muidugi ei näe seda muret. Muidugi ei saa sellest aru. Miks nad on siis nii lollid? Miks nad elavad nii halvasti? Igaüks on oma õnne sepp. No päris nii lihtne see ei ole paraku. Ja mis me siis räägime? Me räägime tegelikult seda, et meil on valitsusjuht, kes meenutab mulle Abtissi kultusfilmist Viimne reliikvia. Ja ma ütlen, nagu Roland Bõkov, kes Abti rolli täitis seal filmis, ma kumardan teie kindlameelsuse ees. Ma ka kumardan teie kindlameelsuse ees, aga nii nagu selle Abtissi kindlameelsus viis kloostri katastroofini, nii teie kindlameelsus on viinud Eesti katastroofi piirile. Leo Kunnas andis täna üle arupärimise, mis puudutab meie julgeolekupoliitika teatud aspekte. Ja avalikus ei tea seda, et meil on aasta jooksul lahkunud kaitsejõududest või sunnitud lahkuma, sisuliselt vallandatud, 11,6% isik koosseisust. Ja ma ei pea silmas ajateenijaid, ma pean silmas loomulikult kutselisi. See on ju katastroof. Sõjaolukorras lahingüksus, mis kannab kaotusi üle 10%, tuuakse rindelt ära, saadetakse laiali ja komplekteeritakse mehed uutesse üksustesse. Selles olukorras, kus me praegu oleme, julgeoleku kriisis, me ei tea, kuhu Venemaa võib esimesena lüüa. Palun lisaaega. Palun 3 minutit lisa. Kas mäng Ukraina ümber on silmapete ja tegelikult tahetakse NATO proovile panna hoopiski võib-olla Balti riikides? Eile lendas täiesti jultunult Vene lennuk suure tiiru üle Soome. Irvitab kõikide üle. Aga meil on täiesti paralüüsis
otsustusvõimetu valitsus, mida iseloomustab see, et me kummardame teie kindlameelsuse ees. Me kummardame teie kindlameelsuse ees, aga ma ei hakka pikemalt rääkima kogu sellest murest, valust, tragöödiast, aga ka tõusvast raevust, mida ma näen Eesti ühiskonnas. See on plahvatuseelne olukord juba. Inimesed on ruineeritud kõikide nende korona piirangute ja süstimise terrori ja kõige sellega. Inimesed on ära hirmutatud. Lapsed on ära hirmutatud. Minu põlvkond elas lapsena üle seda hirmu, et kohe algab tuumasõda. Nüüd te kultiveerite meie lastele ja noortele seda hirmu, kohe hukkub planeet maa, sest inimene on katk ja ta on hävitanud oma elukeskkonna. Mida tunneb laps, kes ei saa ratsionaalselt mõeldes aru, et suures osas on see ju täiesti vale propaganda? Te võtate lastelt lapsepõlve, te lõhute ühiskonna oma ideoloogiliste hullustega. Ja siis ütlete, aga te olete nautinud pikalt odavat energiat. Nüüd ongi teil tarvis kallilt maksta. No ma eile sõin, aga täna on mul jälle kõht tühi. Kuidas te saate olla empaatiavõimeline inimene niisuguste väljenditega? Kuidas te saate solvata tavalist inimest, sõna otses mõttes irvitades tema mure üle? Aga kui ma alustasin juba luuletusega, siis ma olen ka luuletusi kirjutanud elus ja mitte vähe. Ja ma kunagi kirjutasin sellise luuletuse, mille esimesed kaks rida ma nüüd natukene parafraseerin, sõnastan ümber. Peaminister, loobu juba lavast. Eile sind kustutati kavast. Palun tehke sellest oma järeldused. Aitäh!